Thank you.
мұндай жарамыздың бүгін жұмайды бірі сақтығымыздың оған келеген құдайым оған келген бара қосын баспақ өмірі ұзақ болсын
Ne oldu ya, ne oldu, sana şükür ne oldu, ne oldu ya, ne oldu.
Thank you.
Thank you.
Болды ма? Бізі құдақ қана, өбек қапкен, әй! Құрымы бәкке! Құрымы бәкке! Құрымы бәкке! Құрымы бәкке! Құрымы Thank you.
Thank you.
Thank you.